Nyuam qhuav los tau los tau mas, thaij nkawd thiaj, thaij nkawd nyuam loib na. Koj pom tsis tau, nyuam loib nyuam fwj xwb ho. Tsaug, koj pom rab fwj xwb ho. Tau no, neb ho puas tau yam no. Ntses, koj pom, nplua tsis laib li no, koj saib, koj saib. Txhob maj, txhob maj. Txhob maj, txhob maj. Tsis nyob tsis tau, koj saib. Pom tsis nyob, koj saib. Lub npe zoo nkaus lub nyuag ntawd thiab lub nyuag ntawd. Hu cas? Es lub loj los nws hu cas? Muab ib qho ntxiv mas nws nug ob peb lwm tsis paub na. Yog li mas. Es nws tsis tau nug ces yuav tau tseg ib qho, nej nam nws thiab. Nws tsis tau nug koj, koj tsis tau nug nws. Ua ke, ua ke li qab. Yuav tsum ib qho koj thiab ho. Yog li ntawd, ua ntawd thiaj ncaj ncees ho. Yog koj tsis ua li ntawd ces kuj tsis ncaj rau kuv thiab pob. Kuv hlub koj ces kuv me xwb. Yog, kuv qha kuv tseeb tseeb a. Tsis xis los nug lub npe qhia tseeb tseeb a. Kuv lub npe hu ua lub niag, hu ua Pob Tsuas. Koj lub ne? Yog li mas txhob dag kuv cov kwv os, ib yam li koj niam tias, koj tias kuv tias kuv tuaj nrhiav coj los ua peb cov niam ntxawm, koj puas kam mas? Li ntawd. Yog tsis haus lub tais no no ces haus lub. Ntawd niaj no mus no nej qhov twg? Nej ua nws chim os, nej ua nws chim nws tsa hlo thiab. Tsis muaj dej loj ntws. Nej lav, leej twg ua nws chim na? Tag ntag los, tag ntag. Tus kuv txhua ne. Hluas nkauj Tswv Mis.